Y den otro informe a acerca sindicato IOWA, esta Independent Oil Workers Union of Aruba, pa por haya nan banda di medaya riba especulacion cu tin riba locual ta Aruba su di dos pilar economico, esta Valero, en conexion cu un rumor cu Valero lo cuminsa opera 100% back den futuro. Bou di otro maneho. Sindicato IOWA cada luna ta sinta na mesa cu gerencia di Valero y despues cu a bin tende den prensa cu Valero a yega un asina yama done deal cu PDVSA, sindicato di IOWA a opta pa yama e Human Resources di Valero pa verifica e informacion aki. Nos ta teniendo reunion cada luna cu gerencia, mas esey ta stipula den CAO. Anto, loke nos sa, cu nan ta conversando cu PDVSA, cu leu nan ta, nos no sa, cu ta bayendo den bon direccion tambe, ta asina aki. Ami a yama HR, m'a puntra HR, "Bo kico? Bo ta bay tuma hende?" "No, nos no sa di nada." Si e rumornan resulta di ta berdad mes, sindicato IOWA ta lamenta cu no ta verifica informacion cu ta wordo publica den prensa. Sindicato IOWA ta enfoca riba e punto aki pa por evita di duna ex-trahadornan di refineria speransa falso, manera tabata e caso den pasado cu Petrochina. Sindicato IOWA ta splica cu pa por habri e refineria back tin cierto aspectonan cu mester wordo considera. Ora un refineria bay habri, e ta encera hopi, e procedura ta grandi, pasobra bo tin bay wak condicion di tubonan, di reactornan, y bo no lubida, bo tin un safety kiermen di prome cu bo start un refineria, bo mester tuma seguridad cu e ta hopi sigur, cu bo no ta forma un peliger. Y bo mester hende. Bo mester hende pasobra prome cu bo habri refineria, bo mester dal un turnaround, depende cuanto tempo. Ya un aña caba cu e refineria ta sera, kiermen bo mester bin cu inspection, aden inspect liñanan, bo mester bin cu engineer, bo mester bin cu project, bo mester bin cu hopi hende aden forma un plan con nos ta bay tackle, cuanto nos ta cuminsa cune. M'a lesa den corant 235 mil bari, kiermen di bo tambe cu bo tin cu gatia pa bo cuminsa cana back. Cu cos cu bo ta lanta un refineria, bo ta bay halto cune, bo tin cu turn around, inspect pa bo subi safe. Sindicato IOWA ta mira e importancia di habri e refineria back na su estado anterior y actualmente awa salo ta afectando e ekipo cu mester wordo mantene cada pasa tanto tempo.